Зууха хуур тухай дуулаа һэн гүт? Буряад арадаймнай үндэһэн хүгжэмтэ зэмсэгүүдэй нэгэн зууха хуурай онсохон аялга хүгжэмынь холодон мартагдажа, соностохоньшье хоморой болонхой. Гэбэшье зууха хуур олондо мэдээжэ, дэлхэй дуран сууда гараһан морин хуурай үбгэ эсэгэнь болодог гээд түүхын хуудаһануудһаа мэдэжэ абахаар. Буряад угсаата арад зомнай эртэ урда сагһаа хойшо нүүдэл байдалтай, үхэр малаа үдхэжэ, ажабайдалдаа бүхыень хэрэглэн ажамидардаг байһаниинь эли ха юм даа. Айл бүхэн эбэртэ бодо малаа хаража, һү тарагаар элбэг, арһа шүрбэһыень дууһан хэрэглэдэг һайхан заншалтай байһан. Мүнөө сагта анханайнгаа ёһо заншал һэргээжэ, урданайнгаа байдал руу нюураараа эрьежэ, шэнэ онол аргын хүсөөр сагаймнай сахариг һөөргөө харан эрьелдэжэ байһандань улам урмашахаар. Агын Буряадай тойрогой «Амар сайн» театрта олон жэлэй туршада ажаллажа байһан урдаа хараха аха захатанай нэгэн, Ородой Холбоото Уласай габьяата артист, гартаа дүйтэй Бабалаев Леонид Бимбаевич гансашье артистын ажалда дүршэлтэй мэргэжэлтэн бэшэ, зүгөөр хүгжэмтэ зэмсэгүүдые урлан дархалха бэлигтэй хүн юм. Театрта аман зохёолой «Түбэргөөн» бүлгэмые хүтэлбэрилэн ябадаг Леонид Бабалаев олон янзын арадай зэмсэгүүд дээрэ наадаха абьяас бэлигтэй. Гэхэтэй хамта буряад арадайнгаа алибаа хүгжэмтэ зэмсэг урлан бүтээхэ онсо талаан бэлигтэйшүүл манай нютагаар нилээд үсөөн. Зууха хуур зэмсэгнай үхэрэй зууха хэрэглэн хэгдэдэг тухайнь ехэл һонин байлтай манай шагнагшадта. Бүхэли намартаа үүсын үеэр Леонид Бабалаев зууха суглуулжа, гансахан утаһатай, арадай дунда гунигтайхан гээд нэршэһэн зууха хуурнуудые урлан бүтээхэ аргатай байгаа. Үүсэлһэн малайнгаа зууха үлеэжэ, уридшалан бэлдэгдэһэн зэмсэгэйнгээ модон бэедэ тэрэнээ татажа һуулгаад хатааха хэрэгтэй. Тааруулан зохёоһоной удаа эшыень, грифыень һуулгажа, утаһыень адууһанай хилгааһаар хэжэ торгооно. Татуулгань, смычок, мүн лэ уридшалан хатаагдаһан модоор хэгдэдэг юм. Үнгэ жуһа оруулха гэбэл, үнгэтэ жэрээр будахада ехэл таарамжатай. Мал хараха, ама тоһодхо гэдэгтэл буряад зон үхэр мал, хони ямаагүйгөөр ажамидархань хэлсээтэй. Һүүлэй үедэ хониной нооһоор урлан бүтээгдэһэн гутал, хубсаһан олоной һонирхол татадаг болоһониинь һайшаалтай. Хониной мяха болоод гэдэһэ доторһоонь гадна арһаниинь ехэл хэрэглэмжэтэй. Тиихэдэ шагай наадан һүүлэй үедэ ехэ дэлгэрэнхэй. Леонид Бабалаевай гараар бүтээгдэһэн шэдитэ хүгжэм гаргадаг шагайһаа бүридэһэн зэмсэг олоной һонирхол татадаг юм гээд нэмэжэ хэлэе. Эрхыдээ эмтэй, долёоборто домтой уран гартамнай соёл урлалайнгаа хүгжэлтэдэ горитойхон хубитаяа оруулсажа, үни холын түүхэеэ һэргээн, ургажа ябаа залуу үетэндэ жэшээ боложо, бии байгаа талаан бэлигээ улам дамжуулжа ябахань болтогой. Соёл урлал, хүдөө ажахы, арад зоной ажабайдал хоорондоо таарашагүй холбоотойнь энэл ха юм даа. Мүнөө микрофоной дэргэдэ Ородой Холбоото Уласай габьяата артист, гүрэнэй «Амар сайн» дуу хатарай театрай дэргэдэхи «Түбэргөөн» этно-фолк бүлгэмэй хүтэлбэрилэгшэ Леонид Бабалаев. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ манай радио шагнагшад. Зай, мүнөөдэр танда бидэ этно-фолк группа «Түбэргөөн» гэжэ хамталаг 20 гаран жэл соо ябаһан харгы зам, хэһэн ажал тухайгаа тон тобшохоноор хөөрэжэ үгөө һаа гэжэ һанаатай һуунабди. Иимэшүүл зугаа болохо байна. 1999 оной намараар би, тиигээд Агын тойрогой габьяата соёлой ажалшан Баяр Дониров, лимбэ дээрэ наададаг, Барас Батомункуев, манай «Амар сайн» театрай гол дуушан, Мүнхэ Цыденов гээд оркестрын ёочин хүгжэм дээрэ наададаг, иимэ дүрбэн зон сугларжа эхилээ һэмди. Нэн түрүүн хөөмэйн аялгада һургуули хэжэ эхилээ һэмди. Тиигэһээр 2000 оной Сагаалганда түрүүшын дуу шагнуулжа эхилээбди. Энэмнай хөөмэйн классика болохо «Алтай хангай магтаал» гэжэ дуун байгаа. Тэрэ үедэ иимэ маягаар дуулаха группанууд ехэ хомор байгаа бшуу даа. Тиимэһээ олон зоной анхарал татажа, ехэ һайшаалда хүртөөһэн бэлэйбди. Агынгаа дардам харгыгаар һайса ябажа эхилээ һэмди. «Амар сайн» театртайгаа, мүн баһа буряад орон соогууршье, Уча-Арда тойрогооршье баһа ябагдаа һэн даа. Тиигэһээр манай тойрогой гулваа Баир Баясхаланович Жамсуев 2002 оной эхеэр маанадта түсэб табяа бэлэй. Энэ жэл Москва хотодо манай тойрог ба Шэтын областьтай хамта экономика ба соёлой үдэрнүүд болохо. Тиимэһээ таанад нютаг тухай гү, али нютагай зонууд тухай, ажалшад тухай иимэ нэгэ бүтээл хээ һаатнай ехэл һайн байгаа гэжэ хэлээ һэн бэлэй. Тиигээд лэ бидэ үни удаан бодонгүйгөөр манай суута поэт Батжаргал Абидуевичтэ хандажа, нэгэ гоё дуунай үгэ зохёоёл даа гэжэ хандаа һэмди. Тиихэдэмнай Мэтэр Байсал Абидуевичмнай «Алхан уулын магтаал» гэжэ нэгэ шүлэг зохёогоод үгөө һэн бэлэй. Тиигээд лэ тэрээндэнь бидэ аргалжа, хүгжэмынь хэжэл, тиигээд лэ хөөмэй маягаар дуулажа эхилээ һэмди. Агын талада мүнхэлһэн Алхан буурал баабайнгаа алдарта үндэр нэрыень үеын үедэ магтан 2002 оной зунай эхин һарада поездоор бүхы делегаци, нэгэ 300 гаран хүнүүд ошоо һэн хабди даа. Делегаци ошожол, ВДНХ-гай олон буудалнуудта буугаа бэлэйбди. Москвада ехэ гала-концертнэ, концертный зал России соо болоо һэн. Тиихэдэ Россия гээд Улаан талмайн хажууда томо гостиница байдаг һэмнай даа. Тэрэмнай мүнөөшье үгы юм даа. Тиигээл манай «Амар сайн» ансамбльмнай концертный зал Чайковского соо баһа өөһэдын аминдаа баһа тоглолто хээ һэмди. Тиигээд парк Горького соо баһа бүхы зон, ошоһон зон концерт хээ һэмди. Манай «Түбэргөөн» хамталаг Министерство иностранных дел, тэрэ Смоленск проспектоор баһа, тэндэ бидэ баһа аминдаа баһа нэгэ концерт үгөө һэн бэлэйбди. Яһала һайн ябажа, шадаһан юумэнүүдээ хуу харуулжа, столицынгоо арад зоной һайшаалда хүртөө бэлэйбди. Тиигээл тэрэ Дни экономики, культурын һүүлээр лэ гэртээ ерэжэ, олон манай артистнууднай ехэ нэрэ солодо хүртөө бэлэй даа. Звани юумэн, мүнгэ санга, преми юумэн шүгтөө һэн даа. 2003 онуудаар Европоор ябагдаа һэн. Бельги, Франци, Голланди гэхэ мэтэ гүрэнүүдээр. Эртэ урдын домогтой, энхэ мүнхэ аршаантай, элинсэг хулинсаг түүхэтэй, элдин түрэл дайдамнай. Эртэ урдын сэгтэл дуу, агуу сэсэн хаанай харуулын сэрэгтэл дуу. Хүхүү Намжил гэжэ нэгэн сайн сэрэгэй алабай хожолбой, ходоһоо тэрэл нютагай нэгэн сайхан гүнжэтэй танилсаһан юм һэн гэнэ хөөе. Хүхүү Намжил сэрэгэй хугасаа дуусаад, орон нютагтаа бусаха болоо хөөе. Амар хэртэй гүнжэн жонон хэрэгдэг морёо бэлэг болгон үгэшэл гэнэ хөөе. Тэрэл жонон хэрмэринь бэлэбэлэ хөөе. Тэгэшэхэн 32 түрэлэйнь гүйдэлтэй, тэнгэриин эенгэ зайлаг жадалтай, хэрэн зэрлиг һагтын тэбүүстэй гэхэдэ, голын газар хүргэдэг. Бутанай ундасын болбор тала, бучулуу бутар тала, дэнжэн чулуу тэрэ дээдын хабаасын ганзар талаар гэшхэлдэг. Жирийн морьтой жирэшэ үгэжэ, гүртэй шубуунһаа дуташагүй. Адуунай дүтэргэн сэрэхэн төтөхөндөө, аюулта сагта нидэн дүлэн гүйжэ, эзэниие түлдүүлжэ, эрэ хүнэй хани болодог. Иимэл сайхан жонон хэрмэридөө байха юм һэн гэнэ хөөе. Хөөе, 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 хөөе. Хөөе, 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 хөөе. Иимэл сайхан жонон хэрмэридөө байха юм һэн гэнэ хөөе. 2005, 2006 онуудаар манда залуу хууршад Жаргал Бадмадоржиев, Алексей Цырендылыков, Мүнхэ Болор гэжэ байжа, гурбан хүбүүдүүд ерээ һэмнай. Шэнэ гоё хөөмэйн дуунуудые дуулдаг болобобди даа, һайхан морин хуураараа гоё аялга юумэ гаргажа байжа. Ами аминдаашье, группээрэшье бүхы Европ Союзаар ябаа һэмди. Гансал Португали ошоогүй һэмди. Бэшэ Европын гүндүүр дууһан ябагдаа даа, хөөрхэй. Испанишье олон дахин ябагдаа. Суута Парижшье мэдэхэ болотороо ябагдаа, гурба-дүрбэ дахин ябагдаа тэндэ. Манай һанаанда эгээн таатай гоё газар гэхэдэл, Итали, Швейцари хоёр һанаандамнай мүнөөшье болоторол таатай байдаг лэ даа. 2009 ондо Берлиндэ Всемирная выставка «Зелёная неделя» гэжэ юумэн болоо һэн. Тэндэһээ тиигээл манай Забайкальска крайһаал бидэ ошохо болообди даа. Тиигээд лэ тэндэшни бүхы дэлхэйн гүрэн ерэжэ, эдихэ, ууха юумэ үзүүлдэг байна. 2009 оной 5 һарада Улаан-Баатарта международный симпозиум горловиков гээд болоо. Тэндэ ошожо баһа дипломантнууд болоо һэмди. Тэрэ хөөмэй дуугаа харуулжа, «Гэсэр» гэжэ үльгэрөө заахан төөригөөд, тиигэжэ байжа Алханаяа магтаад. Буряад ороной табисууртай, буурал түхеэрин дурдая, баатар ехэ изагууртай, абжын салаяа дуудая. Арюун замые гэршэлээш, алтан тоонто нютагаа, аша габьяа түшэгэлөө. Бабжа барастаа харлаял, баатар солыень дуудаял. Баруун гараа үргэжэ, баатар ёһоороо Тиигээд тэрэл жэлдэл даа намарынь Улаан-Үдэдэ международный конкурс «Дыхание веков» гэжэ баһа хөөмэй маягаар дуулаха конкурс болодог болоо. Тэндэ тиигээд бидэ ошожо лауреадууд болоо һэмди. Тиигээд манайш Түбэргөөнэй дуушаднай баһа олон янзын мүрысөөндэ хабаадажа, шагналуудые олон дахин абаалдаа, хүртөө. Хэлэхэ болоо һаа, Алексей Цырендилов хүбүүмнай «Алтаргана 2008» Эрхүү хотодо лауреат болоо һэн, первый местыень абажа. Жаргал Бадмадоржиевнай Агын «Алтарганада» баһа 12 ондо нэгэдэхи һуури шүүгээ. «Алтаргана 2016» Улаан-Үдэдэ нэгэдэхи һуури шүүгээ. Энэ хөөмэйшэ, морин хуурша Жаргалнай 2007 онуудаар һэн гү, Монголой соёлой дээдэ һургуули дүүргэжэ, бэрхэ морин хууршан, хөөмэйшэн боложо, манда ехэ һонин шэнэ юумэнүүдые наададаг, харуулдаг болоо бшуу даа. 2013 онһоо һэн гү даа, Шэмэд Санжибитов хүбүүмнай манда ерэжэ, баһа дууладаг болоо һэн. Буряадай һайхан маягаар дуулажа, манай баһал гоёлто болоо гэхэдэ зүб болохо бшуу даа. Яһатанай нэрэ даажа ябаһан. Би буряад. Гоёл даа минии нютаг, гоёл даа абын нютаг, абынгаа ябахада, адуун намайгаа хүлеэжэл байдаг. 2017 ондо Монголой соёлой дээдэ һургуули дүүргэжэ, уртын дуунай дуушан мэргэжэлтэй боложо, Бажагма Батоцыреновамнай ерэжэ, манда ехэ гоёлто болоо бшуу даа. Тиигээд 2018 ондо «Мир Сибири» гэдэг ехэ международный фестивальда Красноярск крайе Шушенск гэжэ тосхондо жэл бүри болодог. Тэрэ фестивальда дипломант боложо, дипломынь мүнгэн шагналтайгаар абажа ерээ һэм бэлэй. Хэлэхэ зугаалха болоо һаа, ехэл даа, ганса миниишье баһа ябадал болоо һаа, Алтаргана 2000 гэжэ Дашабалбарта болоһон Алтарганада алтан модон абаа һэм би. Улаан-Үдэдэ 2006 ондо нэгэдэхи һуури, Улаан-Баатарта болоһон Алтарганада гран-при һэеы гэр соо хүгжэм наадажа абаа һэмди. 2013 ондо түбэргөөн бүгэдөөрөө Москва хотодо болоһон «Российские железные дороги зажигают огни» гэжэ иимэ фестивальда лауреадууд боложо, мүнгэн шагналда хүртөө һэмди. Тэрэ ехэ һайн ябадал болоо һэн. Тиигээд 2017 ондо Якутскда «Сказители по зову земли Олонхо» гэжэ баһа үльгэршэдэй фестиваль болоо һэн. Тэндэ лауреат боложо, алтан часы бэлэг үгөө һэн намда. Гэхэдээ саашань хөөрөө һаа, баһа Сочиин олимпиадада манда түбэргөөндэ урилга ерэжэ, ехэ хүл хүлгөөн боложо, бэлэдхэл хэжэ ошоо бэлэйбди. Абарал гурбан сохогтуу алтан үгэ дэлбэржэ, ара хурмаг үгээр амитан бүхэндэ нэтгэлтэй. Үзүүлэгшэ бурхан бии, үнэн ёһоной номууд бии, уулзаха морин харбууд бии, үргэжэ хамтаар абараарай. Үндэр уулада шата бии, үргэн далай шала бии, харанхы мунхаг бүлгэс бии, хабшагай замда газаршье бии. Ом мани падме хум, ом мани падме хум, ом мани падме хум, ом мани падме хум. Манин зургаан үгэнүүдые магтан шүлэгтэн уншая. Маш ехэ халуун томоодо хүргэнгүйгөөр абараарай. Урагшад зургаан үгэнүүдые хүгжэм болгон уншая. Хүйтэн тамын орондо хүргэнгүйгөөр абараарай. Габшад зургаан үгэнүүдые аялан шүлэглэн уншая. 18 томоодо хүргэнгүйгөөр бадмэ хум, ом мани бадмэ хум. Харамын тунгалаг тамчангүй, харюусаха бүгэдэ хүсэншэби, харинши хойнонь дантайби, хайрын буянай хэшээлтэй. Энгэр хайратай бэеэби эзэгүй хэрээр табилаад, эдлэгын газар ошоходоо эрдэмтэ лама замшаби. Энэ номой нэрлэбэл хабарал гурбан сохогтоо, эртын ноён хутагтаа шүлэглэн холбожо найруулба. Ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум. Юндэн дэмы шэшэбэ, дэги дэбэ сэсэлбэ, дэмы шэгдэн малба, дэбэ шэндэр шэбэршэг. Ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум. 2018 ондо нэгэ үглөөгүүр һэрэн гэхэдэл бидэшни лэ Дальневосточный федеральный округ гэжэ иимэ газар дээрэ һэрэжэ байбабди. Тиигээд лэ хөөрхы жэл бүри бидэшни баһал Москва ошожол соёлоо харуулха иимэ уялгатай болошонхойбди. Тиигээд лэ жэл бүри хөөрхы Москва үбэл болоходол, ехэ абар һарадал ошодог болошонхойбди. Тиигээд тэндэл баһал гоёл даа, манда тиигээд ябажа байхада. Эгээн гоё гээб. Тиигээд мүн баһа намар бүри баһа иимэ сентябрь һарадал Владивосток ошожо, баһа Номгон далайн эрьедэ, Забайкал хизаарайнгаал нэгэ заахан эндэр дээрэл хөөрхы буряад дуугаа, хатар наадаяа ёохороо харуулха иимэ уялгатай болонхойбди. Тиигээд лэ хөөрхы гоёл даа ябажа байхада. За, мүнөө сагта иигээд манай хамталгада баһа залуу дуушан Баяр Түмүров ороол даа. Тиигээд лэ нилээд һайхан гоёлто болоно. Өөрөө буряад маягаар гоёор дуулаха. Тиигээд гитара юумэ баһа оруулжа байжа, иимэ нэгэ хэды хүгжэм хэдэг болонхойбди даа. Тиигээд Баярта саашадаа хөөмэй дуу шудалжа, хөөмэйшэн болоо һаа, баһал хэрэгтэйл байха. За, саашань иигээд хараха болоо һаа, нэгэ хэды шэнэ юумэ хээд лэ, иигээд лэ нютагаараа, Захаамин нютагаараа, Буряадаараа, Буряад ороноороо ябажа ерээ һаа, һайн байгаал даа. Жаргалаар бэеэ тойруулжа, баяраар сэдьхэлээ дүүргэжэ, байдал тэгшэ, бэе элүүр, булта мэндэ ябахамнай болтогойл даа. Хүхэ Монгол нэгэдэхэш, хүгжэн дэлхэй дурсаба. Эрэлхэг Монгол Чингисэй, эзэн богдол Чингисэй. Эрэлхэг Буряад Чингисэй, эзэн богдол Чингисэй. Дээдэ тэнгэрэй заяасан дэлхэйн хагасыг дагуулжа, зуур хүшөө нэгэдэхэш, зулда хибэриеэ бэдэрээб. Эрэлхэг Монгол Чингисэй, эзэн богдол Чингисэй. Тиигээд танда нэгэ баһа мүнөөнэй сагай эрилтэ гэхэ юм гү, иимэ залуушуулда баһа захяа боломоор иимэ шүлэг танда уншажа үгэһүү. Урган мандаһан нарамнай уһан буряадаар игаанал, талада жэргэһэн булжуухаймнай тон буряадаар жэргэнэл. Бэлшэжэ гараһан малнууднай буряадаар мөөрэлдэһөөр саашалнад, бүмбэгэр сагаан хонидууднай буряадаар маарилдан ошонод. Манайш, моримнайш баһал маша буряадаар инсагаална, манхарнай хойноһоонь дахаад, буряадаар хусаад һалнагүйл. Үргэн буряад орондомнай үбгэд хүгшэд бултадаа үндэһэ хэлэеэ мартажа, ондоо хэлэндэ орожол байнал даа. Хүндэтэ радио шагнагшад, Ородой Холбоото Уласай габьяата артист, гүрэнэй Амарсан дуу хатарай театрай дэргэдэхи «Түбэргөөн» этно-фолк хамталигай хүтэлбэрилэгшэ Леонид Бабалаевай хөөрөө, хамталигай гүйсэдхэһэн дуунуудые шагнабат. Дамжуулга бэлдэлгэдэ туһа хүргэһэн театрай мэргэжэлтэн Аюна Базаровада ехэ баяр хүргэнэбди.